Cjale, Vigji, ce biele coce che o ai fat pe gnot dai muarts. Cuasi mi va il cûr a butâle vie. Sì, lu sai. O ai di gjavâ dutis lis decorazions, ma al è che a son cussì bielis e narançonis. A mi mi plasin tanton lis tradizions de gnot dai muarts, come par esempli la cjase furnide di narançon, lis cocis iluminadis la sere o i dets de strie di mangjâ. Oh, i spirts che a van ator pes stradis. Oh, oh, oh. Joi! Ce spac che tu mi fasis cjapâ, Vigji! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà. Nus è rivade une mail. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o soi Sebastiano di Cicunins. La gnot mi insumii dispès di spirts e mostris che a vegnin fûr di sot dal liet. Di indulà vegnino chescj siums stranis? Mandi, Sebastiano. Sì, ancje a mi mi capite di fâ siums che a fasin pôre, ma no sta preocupâti. Al è dome il nestri cerviel che al cumbine ce che o vin viodût dilunc de zornade cu la nestre fantasie. Tu âs di savê che i siums nus mostrin tantis robis, ce che o vin bisugne. Par esempli, se tu âs sêt, tu ti insumierâs che tu vâs a bevi. O ce che o vin viodût o cui che o vin viodût dilunc dal dì. Se si insumiìn di une muse gnove, al è parcè che le vin viodude cu le code dal voli al parc, a scuele, al marcjât. Parcè si insumiìno? Par liberâ il nestri cjâf de ansie o par elaborâ i events dilunc di une zornade o par capî cui che o sin. I siums nus presentin ancje lis nestris pôris, che a puedin ancje deventâ une vore spaventosis. Ma nô o vin la soluzion par parâlis vie. E jo o ai ce che nus covente. Scolte e ripet cun me. Brut, brut sium paurôs. Jo o soi tant plui coragjôs. O met sù il gno mantel e di brut tu deventis biel. Fruts, visêt ancje vualtris cheste formule magjiche cuintri dai siums bruts. Cun chê di cjacarâ di siums. Mi è vignude une voie di polsâ. o soi tant plui coragjôs. O met sù il gno mantel e di brut tu deventis biel. Orpo fruts, mi soi propit indurmidide. Ma ce sium strani! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o rivais a cjatâ la ombre dal soreli in 5 seconts. Pronts? Vie! La ombre dal soreli e je la tierce figure a man drete. Brâfs! Viodìn cumò se o cjatais in 5 seconts la ombre dai nûi. Pronts? Vie! Bravonons, la ombre dai nûi e je propit la ultime. E cumò indulà ise la ombre dal missil spaziâl? La ombre dal missil spaziâl e je la seconde a man drete. Provìn cumò a cjatâ lis ombris de stele e de lune in 10 seconts. Vie! Se o vês cjatât subite lis dôs figuris, la lune e la stele, o sês stâts bravonons. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Buine sere, fruts. Oh, vêso viodût ce adore che al ven scûr cumò? O ai za sium. Di fat o soi za cul pigjame pronte par lâ tal jet. Ma prime o ai une routine, un dran dran di rispietâ. Jo lu clami il benstâ dal durmî. A son regulutis che mi soi dade par durmî simpri ben e par sveâmi simpri plene di energjie. Cualis sono? Viodìnlis insiemi. Ce che no si à di fâ prime di lâ a durmî. Doprâ il telefonut. Viodi la television. Zuiâ cui videozûcs. Mangjâ cjocolate o biscots. Bevi te o Coca-Cola. Chest parcè che nus stimolin masse e no nus fasin durmî ben. Ce che si à di fâ par durmî ben. Lâ a zuiâ fûr di cjase o lâ a fâ une spassigjade dilunc dal dì par respirâ aiar bon e par stracâsi. Mangjâ adore. Metisi il pigjame. Lavâsi ben i dincj, chest al è impuartanton, eh, fruts. Lei un libri o domandâ a la mame o al papà di leinus une storie. Lâ a durmî adore a la stesse ore. Durmî tal nestri jetut. Sveâsi ogni matine a la stesse ore. Jo, par stâ plui trancuile, o puarti cun me il gno pipinot. Cussì no ai pinsîrs e mi indurmidìs daurman. Se us capite di sveâsi vie pe gnot e di no rivâ a cjapâ sium, cjapait il vuestri librut e leiêtlu o passait lis imagjins. O viodarês che il sium al tornarà intun marilamp. Ben, fruts, o disarès che o sin propite pronts par fâ une polse. Mandi di Bete, a mi ni su me pete. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò, fruts, e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê ai voie di fâus cognossi la mê amie gjalinute. Bune la blave, eh? Jo o 'nd ai une passion par lis gjalinis, ma la mê plui grande passion a son lis filainis. E vuê ai voie di contâus une che a tache cussì. Na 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 pupin. Ma viodìn cemût che la nestre amie Nicole a la fâs cu le ghitare. Clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts, cumò us suni une naine che mi cjantavin a me di piçule. Na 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 pupin, la mame va a mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lum e il pupin al mûr di sium. Na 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 pupin, la mame va a mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten la lum e il pupin al mûr di sium. Buine gnot, fruts. Bravissime, Nicole! O starès a sintîle dut il dì, ma viodìn cumò ce che al cumbine DJ Tubet. Ah, ce gjonde trancuile chi, cun Sache Burache. Scolte ancje cheste storiute, fantat. Na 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 pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. Na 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 pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten l'alun e il pupin al murdission. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten l'alun e il pupin al murdission. La pitete à fat il coc su la puarte dal pitoc, il tuiut al ten l'alun e il pupin al murdission. Na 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 pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. Na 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 pupin, la mame va al mulin, il pare al va a seâ, la pitute a cocodâ. Ce brâf DJ Tubet! E a ti, Gjalut? Ti ise plasude la filaine? Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn la prossime volte. Une bussade. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Un biel sium. Ah, o ai fat un siôr pisul. Ti sêstu insumiade alc di biel? Sì, mi soi insumiade che o svolavi tra i nûi fofs e blancs. Ma viodevistu ancje il mâr e lis monts? Mi visi des monts. Alore sigûr che tu âs fat un sium bielonon. Il sium di Ors. E tu ti insumiistu mai cuant che tu sês in letarc? Po no po, o fâs siums che no finissin plui, par mês. E ce ti insumiistu? No mi visi mai dai siums che o fâs, però cuant che mi svei o ai une fam. Ben po, tu âs durmît par mês e mês. E il gno landri al è dongje dai bôs. Vigji, ce sium strani che o ai fat prime. Tu jeris cidin cidin intun cjamp e po tu sês deventât une fantasime grandonone e spaventose. Oh, ce robonis di te! Ma jo ti ai parât vie subit cu la mê formule magjiche. Sigûr che chestis robis a son sucedudis propit parcè che jo prime o vevi gjavadis lis decorazions pe gnot dai muarts e o vevi gjavade la coce e po tu ti sês trasformât intune fantasime par fâmi pôre. E dutis chestis robis po dopo si son presentadis intai miei siums. Tu jeris biel. No, no, No tu jeris spaventôs propit par nuie. Cumò che mi pensi, però, e jere ancje Bete. Maman, fruts! Ce reazion esagjerade, Vigji. Al è dome un gjat neri. Puar ninin, lui. Un gjat come te. E je ore di finîle tal 2023 di jessi cussì superstiziôs. No sin mighe inte Ete di Mieç. Stupidut che no tu sês altri. Oh, Mari Sante! Al plûf! Par fortune che o vin cjolte la ombrene. No, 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 Vigji! No! La ombrene vierte in cjase e puarte sfortune! No, no. Ah, sì, e je vere. Une altre superstizion stupidute. Vigji, nus è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o soi Carmen. O ai une gjate nere cetant biele, ma i miei vicins di cjase le parin simpri vie, parcè che a disin che e je nere e che e puarte sfortune. Ma parcè disino cussì? E je cussì ninine, jê. Mandi, Carmen, no sta a pensâ a ce che a disin chei altris. La tô gjatute e je biele e ninine. E chest al baste. La lôr e je une superstizion che e partìs di cetant timp indaûr. Inte Ete di Mieç a dopravin i cjavai par viazâ. E duncje, cuant che a viazavin di gnot, i grancj voi zâi dai gjats neris a spaurivin i cjavai, e chest al puartave dut un mismàs tra cjavai e oms. Di chi la superstizion che i gjats neris a sedin associâts aes strîs o ae sfortune. Cualchidun adiriture al pense che i gjats neris a sedin strîs in forme di animâl. Ce biel che al sarès podê trasformâsi intun gjat neri opûr intun altri animâl. A mi mi plasarès cetant jessi une bolp, ma in realtât nol è cussì. Pensait che i gjats neris a son i plui fuarts tra ducj i gjats. A àn une costituzion che ur permet di difindisi miôr des malatiis e duncje a son plui sans. In Friûl, come ancje in Italie, in Spagne e intai Stâts Unîts, chestis superstizions a esistin ancjemò, ma di cualchi bande dal marimont ju viodin invezit cun voi diferents e intune maniere positive. Anìn a discuvierzilis. In Ingletiere, il gjat neri al è un dai plui preziôs regâi di gnocis, par vie che si pense che a puartedin fortune ae nuvice. In Gjermanie, se il gjat ti travierse la strade di man drete a man çampe, al è segn che ti stan par rivâ cetantis robis bielis. In Scozie e in Gjapon a crodin che i gjats neris a puartedin fortune. In Letonie, invezit, cuant che a nassin i gjatuts neris, al è segn che chel an la racuelte, o ben chel moment dal an cuant che si racuei ce che al è stât semenât tai cjamps, e sarà cetant siore. Po a son popui che a disin che i gjats neris a miorin la vite amorose, clamant dongje diviers amiradôrs. Ma ancje cui che a 'nd à un al vûl dî che al è siôr. Duncje, Carmen, tu che tu âs un gjat neri, tu sês dal sigûr la plui siore di ducj, parcè che ti vûl tant ben e ti fâs stâ tant ben. Ancje nô, vere, Vigji, che o sin une vore fortunâts. Ce caratarât! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjalait ben cheste imagjin e provait a dîmi trops gjats che a son. Scoltaitmi ben, eh? No ai dit trops voi che a son, ma trops gjats. Vêso capît? Vie! Ta cheste imagjin a son cinc gjats. Anìn indevant cumò, contait trops gjats che a son daûr a disgrisignîsi ta cheste imagjin. Il gjat che al è daûr a disgrisignîsi al è il tierç di çampe, te rie sot. Cumò cjate e conte i gjats che a son sentâts. I gjats sentâts ta cheste imagjin a son 13. Contìnju insiemi. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot, nûf, 10, 11, 12, 13. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il libri gjat di Silvia Borando. Version par furlan par cure de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Chest libri gjat si clame Vigji. Cui duarmial incolaçât? Di po, puce fadîs! Vonde ronceâ! Par sveâlu, vose il so non e po volte la pagjine. Clamìn insiemi. Vigji! Vigji! Oh, cumò si è dismot e al è seneôs di figots. Cui puedial resisti a chel biel musicut? Fai une cjarece su la schene e po gire la pagjine. Sint ce che al ruse. Al è propit un rufianat. Dai mo, russilu un tic sot dal barbuç. Al è content come une Pasche, ma ce isal che al saltuce su la sô panze? Pulçs! Oh, su po, scliciju cul dêt e po volte la pagjine. Ben fate, tu ju âs cjapâts ducj. Tu sês un vêr cjapepulçs. Par finî la vore, fâs un biel respîr e sofliju vie. E ancje i pulçs ju vin sistemâts. Oh, ma cumò ce sucedial? Usti, e je daûr a rivâ la ploie. Par no fâlu bagnâ, parilu cu la man, po gire la pagjine. Tu âs procurât di parâlu, ma si è imbombât istès. Ce poce! Par suiâlu, sfreoli ben ben il pêl. Tu puedis doprâ la tô maute o la tô cotule. Joi, ce sglonf che al è! Tu lu âs suiât propit ben e no mâl. Cumò slissilu un pôc, po volte la pagjine. Cussì al va miôr. Oh, cjale cui che al è saltât fûr. Un ucelut. Fasilu svolâ vie prime che chel birbant lu brinchi. Su mo. Bat lis mans. Magari cussì no lu à gafât. Ma forsit o rivìn a salvâi la ghirbe. Prove a fracâi i smursiei. Ce ben. Tu âs rivât a salvâ l'ucelut. Cumò l'amigo al è propit strac. Dal rest e je stade une zornade plene di cantins. Dai la buine gnot cuntune russadute su lis orelis. E po biel planc gire la pagjine. Stin cidins cumò. Al duar. Vuê o lin vie. Li di Martina in fatorie. Met une barete. E cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Vêso viodût ce coce grandissime? Jo o 'nd ai une passion par lis cocis, ma la mê plui grande passion a son lis filainis. E cumò o ai propit voie di contâus une, che e tache cussì: Ursule parusule. Ma viodìn cemût che la mê amie Nicole e fâs la filaine cu la ghitare. Clamìnle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts, o soi contentissime di vêus ca e cumò us fâs sintî une filaine che e tache cussì. Ursule parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave 6 e 8. Ursule parussule, ce fâstu su chê vie? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave 6 e 8. Mandi fruts! Bravissime, Nicole, propite brave. Ma cumò o sarès propite curiose di sintî cemût che il gno amì DJ Tubet al fâs la filaine a la sô maniere, cul rap. Provìn a clamâlu? DJ Tubet? E benvignûts a cheste gnove pontade di Sache Burache. Ehi, cussì da chê lade Ursule, se tu le cognossis, se no tu le cognossarâs cumò. Cjame! Ursule, parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Ursule, parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave 6 e 8. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave 6 e 8. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave 6 e 8. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ gno barbe crot, che al pesave 6 e 8. Ursule, parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Ursule, parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Beh, DJ Tubet, propite brâf! Al à parfin cjatât un passaç. Par vuê, Sache Burache e finìs chi. Une bussadone de bande di Martine e ae prossime. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Il gjat neri. Savevistu che e je une zornade par fâi fieste al gjat neri? A cui? Al gjat neri! Âstu mai viodût un gjat? No, no son gjats tal bosc. E a mi mi va benon cussì. Jessi un gjat. A mi mi plasin une vore i gjats, a son ninins, fofs. Ancje noaltris ors o sin cussì. Indipendents, braurôs. Ancje noaltris ors o sin cussì. Ur plasin i pes, i zûcs. Forsit o soi un gjat, ma no lu savevi. Oh, Mari Sante! ce sucedial cumò? Sêstu simpri ofindût par alc? Ma ce sucedial cheste volte? Lu savevi, gjeloson che no tu sês altri. Jo o ai dit che i gjats neris a son plui fuarts, ma no ai dit che i gjats striâts a sedin piês di lôr. Cjaliti li, ce biel che tu sês in forme ancje tu. Ben, forme taronde. Ma simpri une forme, e je, no mo? Ben, dal sigûr, i gjats neris a son plui agjii di te. Maman! Oh, Mari sante, fruts! Vêso viodût ancje voaltris? Un miluç che al cjamine! E po un altri, un altri là jù. Oh, Mari sante! Daria! Daria! Bundì. Ma sêstu un miluç che al cjamine e al fevele pardabon? Ma cemût? Cemût no tu lu sâs? O soi il protagonist di une des fiestis plui impuartantis de Cjargne. Âstu capît cuale? Sì, mi pâr di visâmi, sì, cumò sì, mi visi. Ven cun me, Daria, che ti conti dut. Ah, va ben. O rivi subit. Spietimi. Fruts. Un miluç che al fevele. Mi mancjave dome cheste. Ui, ui. Nus è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, mi clami Giuseppe. O varès cetant gust di vignî cun te e Vigji a cognossi di persone i miluçs. Puedio? Sigûr, Giuseppe, che tu puedis vignî cun me e Vigji a cognossi i miluçs. Ma sâstu e savêso dulà che o sin? O sin a Tumieç, là che ogni an, tal mês di Setembar, e je la fieste dal miluç. Daria! Daria! E alore, spesseistu? Sì, orpo, o rivi, o rivi subit. Vignît cun me e Vigji a cognossi chest miluç che al plâs tant ai grancj e ai piçui. Vemi ca, miluç, come imprometût. Plasê, cemût ti clamistu? Mandi, Daria. Il gno non al è Pome. Mandi, Pome. Oh, plasê di cognossiti di persone. Continus alc di te. E ben, o ai la forme tarondute e la polpe e je dolce o farinose. O pues jessi di cetancj colôrs, sâstu cuâi? Ben, ros, zâl e vert, just. Brave! I miluçs a vegnin coltivâts di passe 4000 agns. Pardabon? Ma ancje ca in Cjargne? Eh, no, mo no. O sin rivâts achì cui romans, ma di fat al è tra il 1700 e i prins agns dal 1900 che la coltivazion dai miluçs e je deventade parone achì in Cjargne. A vegnin coltivadis une vore di varietâts. E la tô varietât ise furlane? La mê sì, ma tantis altris a son rivadis intai secui passâts di dutis lis bandis dal mont, cun furlans torzeonts che a tornavin a cjase. Tu âs di savê che i miluçs a son nassûts in Orient, tra la Cine e il Kazakistan. E cemût si clamie la tô varietât? La mê varietât si clame rusin dorât e e ven coltivade achì a Tumieç. Ma in Cjargne o podìn cjatâ ancje la zale di Priûs, il rusin di Enemonç, la rosse invernâl. Ciao Daria! Ehi, ciao Daria! Ciao Daria! Mandi! Orpo! Trops miluçs! Ma dulà sêso a stâ? O sin a stâ suntun arbul clamât miluçâr, che al è alt tra i 5 e i 12 metris. Ce tantis robis che mi vês contât che jo no cognossevi. Par fortune che al è Maman che nus insegne alc di biel e di gnûf di cheste nestre biele regjon cussì siore. Oh, cumò Daria o ai di lâ, o ai di preparâmi pe fieste dal miluç di Tumieç. Mandi! Mandi! No vidi la ore di tornâ a vioditi, magari ae fieste! Mandi! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a contâ in 10 seconts trops miluçs che a son parsore di chest miluçâr. Pronts? Vie! I miluçs picjâts tal miluçâr a son vot. Contait cumò trops che a son i miluçs te ceste, simpri in 10 seconts. I miluçs che a son te ceste a son 10. Veviso contât just? Brâfs. Trops pecois sono in dut alore? Se i miluçs picjâts a son vot e chei te ceste a son 10, i pecoi in dut a son 18, par vie che ogni miluç al à un pecol. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi fruts, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Ups. Scusait, fruts, o jeri daûr a mangjâ un miluç par mirinde. E vualtris fruts? Mangjaiso miluçs par mirinde? Cemût no? Il miluç al è une vore impuartant parcè che al à proprietâts diuretichis, digjestivis e rinfrescjantis. Une vore impuartante e je ancje la sô scusse, parcè che e jude a rinfuarcî i nestris dincj. Cun lôr tu puedis fâ une vore di robis, par esempli une torte. Opûr metiju te paste sfueade e fâ un bon strudel. O taiâju a tocuts e metiju dentri te salate, o cuntune pastele, fâju fridi e trasformâju in buinis fritulis. Cumò però jo par voaltris o ai une ricete spaziâl e par fâle nus coventin dôs tacis di zucar, une tace di aghe, un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs miluçs, trops che o volês, e une sedon di mîl. Lavait e suiait i miluçs. Gjavait il pecol. E metêt tal so puest un stec lunc di len. Intune pignatute une vore alte, metêt il zucar, la aghe e la sedon di mîl. Puartait a boli cence mai messedâ. Po dopo, metêt dentri i miluçs e fasêtju rodolâ ben par cuvierziju intune maniere uniforme. Metêtju parsore di une cjarte vueleade tal for, suntune tecje, e lassait che il caramel in plui al coli jù. Fasêt disfredâ i miluçs e o viodarês ce maravee! Mandi di Bete, a, a, mi, ni, su, me pete! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il mont dai golosets. Classe seconde de scuele primarie Giovanni Vincjesim Tierç di Trep Grant. An scolastic 2021-2022. Gjavât fûr dal concors Città Fiera e premie la tô classe 2021-2022. Il mont dai golosets. Suntun nûl fat di confets si cjate il mont dai golosets. Piçui e grancj, dolçs e salâts, a fasin mil ativitâts. Il leche-leche cu la sporte al compre une torte. Il zucar al fâs une cjaminade, la pize salade e cor cu la crostade. La angurie ben madure si cjale tal spieli cun braure. Il panin cu la salate al pense ae cjocolate. La fofe cicimbele si bute inte scudiele. La caramele e lave la padiele. La freule rosse scure e cjale l'orloi e à premure. Il biscot al scrîf un vot. Il puar gjelât al è malât, intal jet si è distirât. Beh, no saran propit perfets, ma ce fuarts i golosets! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. I miluçs. I miluçs mi plasin tant. Si cjatino ca tal bosc? No pensi. Cemût no? Jo 'nd ai vidûts plui in jù. No pensi propit. Ma chel là vie. Dì po, us plasial se cualchidun us mangje la cjase? Une cjase particolâr. Ruie, ma ti plasial vivi intun miluç? Ben, imagjine di vê une cjase profumade e dolçonone, e che tu puedis ancje mangjâle. Alche ce! Ma cemût fasistu cuant che al cole? No son fastidis, o soi usade, mi trasferìs ogni an. Al è puartâ vie dutis lis scarpis ogni volte che e je une imprese. Ah. Vigji! Oh! Ven jù dal miluçâr! Oh! No tu sês mighe un ucelut! Ven jù, sù po! Cui sa ce tante fature che al è daûr a fâ l'arbul par tignîti su lis sôs ramacis. Stupidut che no tu sês altri. Ven jù, par plasê! Ah, ben. No tu vuelis scoltâmi? No li impuarte. O ven sù jo. Cussì magari o cjol uns cuatri miluçs par fâ une buine torte, o un strudel di miluçs, o ancje lis fritulis che a son tant buinis. Oh, ce aghe gole. Maman, fruts. Ce biele matinade che o ai passade vuê. O soi lade tal ospedâl cun mê agne Gianna a lei un libri ai fruts. Al è stât une vore emozionant. Oh, Vigji, no ti vevi viodût. Sì, o soi stade tal ospedâl a dâ une man a mê agne Gianna, che e je une volontarie. Eh sì, a son cetancj volontaris che a van intai reparts di pediatrie par fâur compagnie ai fruts che a àn di stâ li tancj dîs. Al è cualchidun che si travistìs di paiaç par fâju ridi, o cualchidun che ur lei un libri par fâju insumiâ. Il libri che ur ai let jo ur è plasût un grum, e po dopo si sin divertîts ancje a zuiâ cui clowns. No viôt la ore di tornâ. Vigji, cualchidun nus à scrit. Mandi Daria, o soi Enrico di Lucinins. Ogni dì gno nono e altris siei amîs dal paîs a vegnin aes 4 di dopo di misdì fûr de scuele par judânus, nô fruts, a traviersâ la strade in sigurece. Par fortune che a son lôr, parcè che lis machinis a fasin ben pôre cuant che a corin. No pensistu ancje tu? Tu âs propit reson, Enrico. Lis machinis pardabon nus fasin pôre cuant che a corin. E al è dificil traviersâ. Ma par fortune che a son personis come to nono che nus judin. A son tantis, amîs, lis azions gjentîls che o podaressin fâ par judâ un amì o une amie, o un frut che al è in dificoltât, o cualchidun che al à di bisugne. Ma cemût podaressino nô dâ une man a cui che al à di bisugne? podaressin, par esempli... Cui zûcs! Cjalait achì trops zûcs che o ai e che no dopri plui. Ancje vualtris 'nd vêso? E savêso ce che o podaressin fâ? O podaressin regalâju ai fruts des fameis che a àn cualchi dificoltât. Par fâlu a son cetantis associazions di contatâ e ancje comuns. O podaressis fâus judâ dai vuestris gjenitôrs e o viodarês che o fasarês content cualchi frut de vuestre etât. Savêso ce che o podìn ancje fâ? Regalâ vistîts! O podaressin ancje regalâur cualchi vistît che nus è deventât masse piçul. Ma o soi sigure che vualtris za lu fasês. Ise vere, fruts? Ah, e po dopo o podaressin ancje judâju cjapant sù lis scovacis! Sì! Us isal mai capitât di passâ cualchi orute cui vuestris mestris e cui vuestris compagns di classe a cjapâ sù scovacis che a son ator, magari tal parc dal vuestri paîs? Nus coventin un pâr di manecis come chestis e un sacut. E cumò vie a cjapâ sù lis scovacis che a son par tiere e che invezit a varessin di jessi tal bidon. Cjalait achì trope robe che o ai cjapade sù. Fruts, dinsi une man a tignî nets i puescj dal nestri paîs che o doprìn ducj. Chestis azions no costin nuie e a puartin tante gjonde. Fruts, se si din ducj une man, il mont al sarà simpri plui biel e o sarìn ducj tant plui contents. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjatait l'intrûs. In cheste secuence di imagjins, cuale ise chê che no à ce fâ cul rest? Us doi 10 seconts. Lu vêso cjatât? Al jere propit il tambûr, parcè che chês altris cuatri imagjins a rapresentin un animâl. E cumò provìn a viodi cuale che, tra chestis imagjins, e je chê dal intrûs. Pronts? Vie! Ma brâfs, fruts, al è il limon! Il limon al è une pome, chês altris cuatri a son verduris. Fasìn un altri zûc. Judìn chest piçul riç a cjatâ i siei miluçs che dal sigûr al à fam. Pronts? Vie! Brâfs fruts, o sês stâts une vore svelts. Il troi che al puarte il riç fin li dal miluç al è chel tal mieç. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Regâl pal complean. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio. KV Edizions. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Mê mari e fâs l'avocat e e à il studi in cjase là che si vistìs simpri cuntune gjachete. Ma cuant che no lavore, e dopre une tute cussì largje che jo o pues platâmi dentri propit come il piçul dal cangûr. Gno pari al fâs il grafic. Ancje lui al lavore in cjase, ma cence gjachete. Cuant che al met lis sôs ideis sui tascs dal computer, il so studi si jemple di pessuts di ducj i colôrs, cussì jo o pues nadâ tant che intun acuari. Vuê, une agne de mame e je vignude a bevi il tè. Une femenone tant grande che cuant che si è sentade la cjadree e à fat: Agne e à cjalât i miei zenois scussâts e e à dit: «Ah, un mascjat!» «Agne», i ai dit jo, «ven fûr cun me che ti mostri i cudui che a balin te aghe di un seglot.» Agne e à discocolât i voi disint: «Cudui? Oh, puaris nô! Mancul mâl che o soi ca jo, e cumò viodìn di justâ cheste frute.» Alore jo o soi lade tal curtîl e cun savalon e aghe o ai tirât sù un biel seglot di malte, propit come che o vevi viodût a fâ gno nono muredôr, cuant che nus veve justât il murut dal zardin. Po dopo o soi tornade in cjase strissinant il seglot plen. «Agne», i ai dit, «ti ai puartade la malte cussì tu puedis justâmi tant che il murut dal zardin.» Agne e je sclopade a ridi e e à tacât a saltâ su la cjadree fin che cheste no si è rote. Nus à tocjât di clamâ ancje il papà par meti in pîs la agne, che no finive mai di sbacanâ. Jo o soi Lucie e doman o soi invidade in cjase de mê amie Madalene che e fâs i agns. I puartarai in regâl un biel seglot de mê malte. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. O stoi plantant un pichet par la mê tende, parcè che usgnot o duar chi tal mieç da la nature. Lâ in tende e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che si clame cussì: Orelute. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante cheste filaine. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Fasêso i agns? E alore us tirìn li orelis, ma no tant fuart. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi il saltel, tic e tac, e tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele. Tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi il saltel, tic e tac, e tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele. Tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Maman! Bravissime, Nicole, come simpri. Ma viodìn cumò il nestri DJ Tubet là che al è lât a fâ cheste filaine. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Savêso che vuê o fâs i agns? E cuant che o fâs i agns, si tire lis orelis. Vignît a jodi. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va, tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. DJ Tubet, propit brâf, come simpri. Fruts, ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Pôre dal scûr. Ca di pôc o voi vie, o ai pôre dal scûr ca tal bosc. No sta vê pôre dal scûr. Ma tal scûr si platin i mostrics. Tal bosc no son i mostrics, salacor. Miôr domandâ aes lusignis di segnâti la strade. La mîl inte vuate. Surîs, ce cjalistu? O ai di fâ une torte. Alore o ai fat un tramai. Un tramai? Sì, par cjapâ inte vuate la mîl. Tu mi âs freât ancje cheste volte. Ma Vigji! Ma cemût ti sêstu cuinçât? Ma la prossime volte, se tu âs voie, tu puedis vignî cun me e mê agne Gianna intal ospedâl a zuiâ cui fruts e cui clowns. Ce pensistu? O soi sigure che i fruts tu ju fasarâs dal sigûr ridi di cûr. Cjale, a son daûr a ridi contents ancje i fruts di cjase. Ben, prossime volte ti promet che ti puarti cun me. Intant però nô o podaressin... No, Vigji, o podaressin zuiâ insiemi. Dai, no sta lâ vie. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.